Ég missi vel að koma mönnum úr kóju í morgun en hófst á endanum Hérna eru mættir Haraldur Pólfari Þorbjörn Þráins Þorbjörn Þráinsson og Birgir Lúðvíksson, hann sjálfsögðu sofandi og sjálfur heiti ég Edvarður Haraldur, viltu bæta ykkur við þetta? Bæta ykkur við? Ha? Það bara Big Willy og Ég bara bæta við það, það bara party on On your mark, ready, set, let's go Dance floor pro, I know, you know I go psycho when my... Það gott fólk Við erum laðið svolítið vel á stað Konur svona Bróður partur á leiðinni Það samt ekki Persónulega Var það lengst í stíða gangi sem ég lappa hæðinni Og ég búinn En Planið núna, ég læt halda á vindmyndavélina Ég verð bara hér Ég fer ekki mikið lengra Það er aldrei, það fer ekkert upp og svo aftur meira upp skilur þú að fer niður Þetta er bara frá punktinu skilur þú að hlækka og lækka Það er hraun niður, ég er bara í fiskiftið þess að þú Það er lambar Æ, ég var ekkert að hraun niður þetta Ég var bara að útskýra málum við Nei, ostabab Ekki ostabab pér, nei Jú, ekki pab Því að það er að fyndið að þetta niður Brjóta bá stöflum það Þetta er alveg skemmið Ég er bara við skvísenda saman Just Blaze Oh baby Killer All the girls see them Look at this kick Look at this car All I say is Yellow mommy I'm no good I'm so hood Clap at your soldiers sober Let me that this over Við erum við snjólinna á fjallinu Og Haraldur Pólfari hérna erum búin að afreika tvær fellur af tveimur Frábær nýting Það sem okkur finnst gett fyndi við heldum að séum að fara eitthvað að bölva að steypa eitthvað vitlega svo leið en það verið svo miklu voða kallar það var sko alveg bara fullt af fólki að elda okkur Það er fólk komið hann eitthvað lengst við erum sennilega svona 15-20 manns og það eru nú fyndið að strákinni var búin að narra fólkið í vitlega svona Það svo gott í smótti, það var svona óbið að banna Þessi skuggart Viki Hvað ætla að segja um guggunar sem er að býða eftir kallum við? Ég fraus Viki Hvað er þetta? Fyrsti krampinn Við erum ekki hálnaðir, Birgir búin að fá krampa Eddi er búin að veifa þyrlunni sem var hann eftir ofan Hún er að koma Byggjar leiðinni heim Birgir Lóksson með kul í gríminni Kul, ég bara ástu Smá kalinn Hann er kalinn Það sem þetta er gaman að sketa að við erum að lafa miklu erfiðar leiðin allra aðrir Það er ekki rétt Birgir Jú, við fórum skilja að vinstra minn, allir frá erfiðin 10 km lengur en allir aðrir Jöp Og Það er líka miklu kaldara Miklu kaldari hjá okkur Miklu meiri snjór Fjallaljón Bara klaki Hrækamar á svimi Inga þyrlur, engin til bjargugur Íspinnir Hvað er þetta með, hvað er það? Ég Fýla ekki, ég finna með brauðið mikið núna í bókar að vanga Það er öskufall á því Svona ádjós Ætti að geta þetta Ég er að geta Svona að geta eitthvað Svona í hennar, bara á sandi Og svara á sig Þetta er samlaka með sandi og skinku hosti Þetta er ógeðslegt Ættu þessu Það er alveg viðbóð En hvernig getur þessu rólið? Ég er alveg samt Hættu þessu maður Lokaðu bóksinu og hún er töskum við það Ég er á því Ég er að geta samt sagði Þoroldur og beit í brauð Peace out Thank you.
Við hefum klukkutíma eftir, vorum hjá okkur skála á hann, við hefum búin að rölt upp sóðalega brekku og þetta er framhaldi, þessi djöfis brekka þarna. Svo vilja menn meina þessi einu svona yfirbót, þannig að við hefum tvær fjandas brekkar eftir. Með hverju mínu til því að hugsa hvern anskotin ég að gera þetta, en þetta er gaman. Þannig að segja bara fokk ég. Ég veit, hvað er okkur zoomað í allir svo mikið? Fjandinn hafi. Ég er ekkert að grínast í ykkur, sko. Ég er á senstu metrum. Og bara með víðáttu brjálæði, það er svona gangi. Orgrjótt er farin að ásaka allir maður að vera með kalsár í framunni, þetta hans ég komið með einhverja snjóblindu eða eitthvað. Þeir eru blár í framunni. Nei, þú erum þetta að fara. Ég erum með fjalla óráð, heitir þetta. Við erum búin að fara að eldstöðunni. Við erum bara að labbaði 7 mínútur tilbaka, sem því það er 7000 mínútur eftir. Við þarf að tala að herra held ég sko, það heyrist bara. Vindurinn. Það er hún. I had a dream I could buy my way to heaven. When I awoke I spent that on a necklace. I told God I'll be back in a second. Man, it's so hard not to act reckless. Kan du plugga? Ég get ekki, ángrís, ég get ekki meir. Ég get ekki labba meir. Ég líður þess að ég búið að nöðka með rassi fjöndi. Hallóðu það. Nöðka byggi. Gjöndinu rugglaðir! Er það svo lík? Þú kvæmt á þess að? Já. Gildur rugglaður. Æ, þeir eru komin svo langt þeir hann að mjög góður þessum þeir eru. Já, brúnni, þá voru bara mættir upp eldfjalli. Já, já. Meir en helmingur hann eftir. Ángrísandi, ef mamma henni ekki senda mail, þá væri ég ekki til í dag, sko. Af hverju? Út af, það væri bara klaki allir vökun, þá væri ég þotnaður uppi, þengstar uppi. Er það meina eins og að djús röri, spæjar röri sem ég hafa með? Sem fraus eftir klukkutíma. RAPE! Fuck man. Hva? Nú bara efri menn. Já, efri menn fór að selja. Nei, strákar. Hendum lustinu hérna. Það er búin að skera með nóg. Hendum lustinu í náttúruna. Haraldur, náttúruna er græn, ekki að gera. Gerum skít í náttúruna. Nei, Haraldur. Nei, ég meina. Settu þetta bara onni í töskuna hérna. Nei, ég skít í náttúruna, ég meina að gefa skít í fimmurahálsinn. Þannig að búin að reynast okkur erfið. Það er ekki honum að kenna. Nei, hvað er ég að það? Candy! Það er lagaðan eitthvað. Nei. Hvað er ekki? Annar. Það er lið drífðið. Ég var með brjósið. Ég ligg henni í snjónum. Það má ekki stoppa lengi sko, því stýrnir bara upp. Já, rétt. Verst þú ekki að segja mér fyrir verkum? Helvítis. Já, ert þú ekki að segja hvað stýpnar og hver ekki? Þetta var heimskulast yfir dumm að stoppa svona maður. Haraldur minn, við erum alltaf. Ég sé alveg myndavélina, það er alveg byrjað að dimma. Núna erum víst, fórum aftur göngu sínum. Við vitum eiginlega ekkert hvar við erum í akkur í augnablikinu. Þá við erum svona dvoða kallar að vera bara að fara okkar leið tilbaka. Hins vegar við byrjum ekki dvoða kall sko, hann tók okkur út af veginum sko. Var það hann? Æ, ég ætla að eiginlega taka það á mig. Já, ok, jú. Ég held að ég hefði gert það. Þú er fíkkant að það. Við erum því miður ennþá týndir og erum hérna einstaklega týndir raskandi. Sjáum ekki sko lifandi verum. Eins og við sjáum ekki sála í kringum okkur, erum sko í ykkur djöfisvillir sem það. Þá erum við nú kominir að fjallinu heila á höldnum. Skúta veginn. Ég fórum víst á einhverjum 100 árum tíma þessa ferð sem ég heldum í. Þessi við vorum 9 klukkutíma og 20 mínútur fram og tilbaka með stoppum sem þykir prýðisgóð tími.
Þorbjörn. Toppurinn. Topptími. Topptími. Það sjá þetta er helvitt. Renningurinn alveg að fara með menn. Eða það er eitt tíma tími til að setja hálfusinn ára núna. Það kann ekki setja hálfusinn ára. Nú. Já, eins og við fengum nú að kynnast í fjallinu í dag. Já. Oft er ha? Kúla á haus. Djöfur. Kúla í haus. Hallbjörn kom hérna með mjög góða speki. Viltu segja hann aftur, Haldur? Já, segja þú, heyrðu ekki í mér. Já. Hæ, heyrðu niður? Ég man ekki málsvöldin. Já, oft er kúla á haus betri en kúla í haus. Þetta, við skulum loka einslæðinu með þessum fleygu orðum.